do be ji de du de o makai ji mi anganda nga alamine jombe nya kono son dirima le kika mirulula son dirima son tera ko yafa kalo ala be yafa manga kika yafa nyini sigi nyogon fe kansma fe sina fe teru fe jenyogon fe kabila fe ifu ke fe sigi nyogon folo sungale be don ka ba kan ni fu ke joli to dati ga la ilaha illallah ko ni maketa ko sungalo musakate so ko selma finite so ko menta balaw damne kabi sungalo damne ko femi to ko yafa kalo ni baaji kelen ka kona do be ta baaji bakelena ala ko kona ya le ja ka ba doubler ka tripler faut que c'est milliards de milliards baaji ma sungalo ni ko astaghfirullah sungalo la baaji bakeli ni ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim baaji bakeli kele shia kele nga mushriku sentala de ala ko mami ko ka soli ke kira ka yemu fo ya ayyuhal ladzina amanu ko dugolente mi mbolo ke jilite fo ala anga po ana infam goy nanya ke noir sur blanc kala ya mbebe nimisa ayi ko la je ko la shite bebolo dusukun contrôler la kolashite bebolo est-ce que mi meziku la yida tuwa wali kuma yida mine ka bwala ala ko kankana nyon ko fo kuma te galoma ambe ziku la ambe galongla na ka monte téléphone na ka di nyon makata la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne ba fungalo abe kumbe ni miye iki sanu ya kono na ikaso kana ko kanana iki ni sanu ya folo ini ne ba ni ko ke ni ini dusukun sungalo ate demle ni foye folo ini dusukun ka sanuya ka katara Allah subhanahu wa ta'ala ma folo ne ba ay ni nunu na jay dusukun nunu na je no mi bala kana fo ka dusungalo la ka so hasidia miskala zarabila ka so benfen konya bila ka so ibe kerefe kumala ka so ibe doka kumala so ma bo kerefe kumake woni ala mahini la duba sigi manone ala ka hina de be faraka nta ni ti kuma ni be ya ibe kuma na ala hina ni la tuma dola ibi dade ibi manku ina tashidan ina ala tashitanga wallahi ajepe mine sunka gelen chukomi na ala ko do shuna de shunjala billahi kongo jala ni minoko jala baaji kele o masoro o sun façon mais abe suna dabe wali kuma bela abe suna abe musique la mela baroni ko be sun temaleka ne ngo ko ne ma sun temeka hadisa ma sun temeka e kata azkaru ke o ma sun teme eka lo ma soli ko ma sun fo musique to yero mana sun damne fo kata sun to be tele ko fe ton laje filimu dobe boala dobe kala ay jeli nunu ko ni la ilaha illallah ada to ala ka hadisa kele ay ma chama ma musique la mena billahi kalon tala aka do na tasuma kono ay muso do ya fangele le fangele wi munu fana ba kere fe Allah fiya sa ila fiya kan ay fiya ne baw ala kira ko jibrila sallallahu alaihi ko ni fana join akola kira ni manton la bande ako inyebe munu jeni to la kere fe ulle la manu la made munu ba la me donc li dala refle afangele le fangele wi anebe po ka ameriki so billahi la ha donc li dala na to ani donc li dala ni mi ba la me ala bi fofo imene ka kana ka just kilometre joli atakbir Allahu akbar nganyen de ke kulonga e bi parce que kadi mo ye min kadi ala ode fa nan kulo dembe ske ante na kan mala ante so ma kan yanga tanye billahi nan be sambe ni fo mama sarati to don lamela ite ala ide nga billahi ay telephone ko nana la je écouteur ni be bebolo mami ala nyabina de mi bo aja hadi bila biaka dogone a joni be bebola ka sona sisa we mi nga sanga wuli a écran plat prendre bébé ka sojula ka te faire salona
abeta haramu to la jey billahi ni sungalo boa kaba ke so na ka miziki la me ne ba anti nyoko ndege galon kan ika sumbi ka dala etata ala mako tala mo be ka sunke halulu nyete bo kwanela ko ma do be kwane jigishiye joli sungalo kono ebe miziki la me le ma sika kele adoni ko ade to ala aljanna da fo shegi dobe kele na ke dobe fo sangolo wolon fla kono aye kele e ka suki take miziki la me e ka suki take daka sunogoy kete se ka foike e kana se ka chige na de se ka kwa mekala e na de se ka hadisa kala e na de se ka ziku ke billahi alay to ko ibonena ame grini pomo no ni orange ko kabe pomo na fambe ala ka pomo na tote ate wuli ala ka pomo joko flashu kono abe se ka ke sababu e ki se aljanna firdausi ma laylatul qadr ba kono aya nyini ni sebe ay daka sunyo dabla sungalo ina sungalo min na to fle ay ni sanuya ay du sukun sanuya ay ya fanyi ni aw sigi nyogon fe aw kaw yere ni ay kele ko ba ay datigenda la ko ba ay datigenda la ko bande ne ba do nyata inte ale te laba ay ya fa sigi nyogon ma aka ya fa balima ma aka ya fa fu nyogon ma ni kibe cheka jumu nda nye fo billahi tiama joda o teteme abeta tle gaila atenyu manke chemi be nyumanke bi okadoro nga wallahi chemi fana be nyumanke isabe Allah subhanahu wa ta'ala bulu ikabi kuna ko la hajodo ko ala ka hake de hake wala samantie itena so atu tige jiye kono ko ala ki ka hake kelen mine mo do fe ka di wada to snala ni snai tonyo sabali ni kansna ni tonyo sabali ala te jito nono na de ne ba wallahi ate jito nono wa be ju sa nyana ka ko la haranye ala kira do sira madono la akon sigi nyo yen kena kuma chara ta chaya ako wallahi be kami foni nyedo ta foki sate yele sanfe atike maoma ni ka kuto ala bolo subhanahu wa ta'ala maoma ne sabalida isigi nyo ko ka ya fo mo ma ne ba fo ala ki blue sanfe ko to ko ala etage sabadi male yora on yere fe ko ne ko ni ngala bango jugo e kali dukele ka mo so ama la bango jugo do la banjo ko jugo ko mo mi saraka so ni mania mi sala zarata duskuna ni de to ko kunango ka kunango ba e sare ma so so bita ni nga soko de la foto ba fa la ko denta bolo ka kira e bo fu safu e billahi kalunfi ne ba ni sara ka so ni ala mandi e de kira bo fu safu e kasani alamandi hali kungana na jinya kono ema hada mademba fwa we ala ya laitani hal nakna ke boye ya laitani kuntu ala hal nakna ke boye hali ngana da jinya kono dengo e ay juguma nike ne ba dum la ran sara sera ame wula ame ala ka hake dafa ame sigi kana sigi yoro inshallah yani bajalo kajiki kuma dama ni ka ke kuma nyeblay ka so ka kuma seme anga bajalo anga seida ba ananka numbaga ba anande me baraka inshallah subhanahu wa ta'ala ka dinema ame so ka kuma seme la bi iznil rahman amba fo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa akhir